Egypt ni Belly of the King ni bising Jefru Egyptian ni King Tutankhamun khazana bai pungjak tom mankha o news pura dunia pirjakha 26 feet hapong tola huijak tongkha o tung 3000 years ni bising poila khulukjakha bini bising gobangma khazana mankha tei King Tutankhamun ni bumano bo mankha o tumbo manmani rangsagrok jotona pure te bini hilikmani hinke 1,03,000 tola gold ni barabar kaisa Toyota gari ni hilikmani soman Omoman mani yagulo archaeologist bo omonugoi wana jakha tabukni jorabo asig rangsak mannani te naitugnani je kono mining company no bo 10 years rok nang thango henke 3000 years ka afro na kono machine tongo na kono technology afro ancient Egyptian or rangsak no bahai khe tikhlaikha te boroni tikhlaikha France gold expert Thomas Fosser bini team ni loge omono saimana bagai chaitokha jotoni sikang Thomas o manmani rangsakno gobangma salpori naikha gobangma talni ulo Thomas te bini team omo saiman kha Tutankhamun manmani rangsak Kings Valley ni ganagini hapungni no tikhlai jakha hnai tabuk o hapungma naitignai je jagani ancient miners rok asik gobangma rangsak tikhlaikha fiaba omo belaino kam kuthuk Kings Valley o gobangma hapung tongo oroni bising rangsak boroni tiklai jakha omo saimannani belai kuthukku France gold expert Thomas Fosser bini kaisa archaeologist friend by miliwi Kings Valley ni 80 km haksal thangai sogoikha o desert o gobangma hai holongman kha o bisingo rangsak kisa tongo amoni bagoino borok chongkha Tutankhamun ni rangsak bo oroni no tiklai jakha hinke mining operation ni kunu na kunu mari tongnai omo 1,36,000 square kilometer kotor oro Mani te tuikuri ni bagai borok rok tongmaya Thomas ni wansungmung oroni no rangsak tiklai jakha hanke gobangma man power nangkhana Thomas bai bini team teibo lama kolok hangmani yagulo hapung tola kaisa manui nukha borok gana thangai nai nukha omo age ni jugni ranjakua mane no age ni jugo yangtui lai nai borok rok oro tuinungna te orote kubun mani bo tongo jeta kuani silebo nangkukmani Thomas te bini team oro kaisa nok nukha onogo belaino naithok painting ro khalaija o painting no kaham khe naimani yagulo nukha belaino wana ma sincha poito chaimaya Thomas ni friend saka o painting o je suijak tongo omono no sung naituk tongo painting o tongo oro manmani kuwa bai rest room oro ni poila stop je jaga ancient gold miners rok lenglana bagai bothago ancient engineers rok gold mine thangna bagai kuate rest area snamkha kaisa rest area 70 to 80 km jora haksalo kaisa rest room ni tai kaisa rest room o thangnani borok ni gobangma sal nango o rest area ni information manma bagai Thomas te bini team rok belaino tongthok jakha te borok saiman kha buskango tebo ma thangnai jesuk stop malayu omo naitungna bagai Thomas gobangma sal romoi naising tongmani tabugle naitungma nai hinai wansukha omoni bagai no taibo buskango ma thangnai hinai jongkha kaisa lenglamani thaima laikha fiaba gold mine Malayakhu te 2 days ni yagulo Thomas hapungkana kalaija gobangma holong nukha naikhankhe kunu yahai haifano Thomas jongo oro ancient gold miners rok ni camp ओंखोना hnei oro gobangma holong tongo rangsak tiklaimani mari mankha o holong no naikhanke hai no hai fiaba o holong ni gurani rangsak gurano alada khai najago bebak naimani yagulo oro gobangma rangsak tiklaijak holong mankha Thomas ancient gold mining technique kaham khe saimano omono bochongo holong ni no tanai rangsak tiklayu hnei mining camp o tongnai miners rok o holong no tanai rangsak tiklayu te o rangsak Kings Valley o rohorjagu Thomas ancient gold mining camp to mankha fia boje tunnel ni kok sao omo khemanlia sana thangke o tunnel art quick phaima bagai phano ha tola thangkhana experts rok sakha gold mining ni samung belaino kuthokku a jora 1 week o 100 jon borok samung khaikhe 1 spoon gold siman khana hnei Tutankhamun ni gold hai solnai gold mine manna bagai gobangma ancient miners rok kam khalaina haifano borok omo paina bagai gobangma tal nangkhana mine khaijak rangsak tanai Kings Valley o rohorjagu o jaga tei kubun team teibo naithake swnamo Tutankhamun ni dead mask coffin statues jewelries chairs te gold chariot rok 1922 Jeffro Howard Carton o tomb naikha
afro o jaga 5000 juda juda manui tongo omahai manui ni catalog banugna thangthani British archaeologist ni 10 years time nangkha